Sindicela ezibele ezizisa ebomini bam ozigalelayo size kum ijike eyokugqibela olu thando lakho Thixo elokuqasa Nkosi yam, izibele zakho zonke mazihlale apha kum nesithandazo semaduheni. Thixo masilungileyo silapha Nkosi ngokuthanda nokuvuma kwakho. Siyathandaza ke mthetho elilungileyo, sicela amandla nenzondelelo, someleze Nkosi obu buthakathaka Thixo ngexesha Nkosi lokufa, ngexesha Nkosi lezifo ezithabathaka zakho. Sithandaza kuwe ke Nkosi ngexesha lokuthandaza kwethu, ixesha lezifo mthetho elilungileyo. Sithi Nkosi sinika amandla okuthandaza Nkosi. Senze Nkosi sibe ngoomama abomeleleyo. Yomeleza Thixo ubumama bethu Nkosi, ngoba abazali bethu babethandaza, oomakhulu bethu babethandaza kumimigodi. Sinike nathi Thixo loo mandla, sicela kuwe ke menzi wethu. Sithi Nkosi masomelezwe nguwe kobu buthakathaka. Siyathandaza ke mthetho elilungileyo. Enza Thixo le mithandazo siyithandazayo ukuze Nkosi ifikelele kuwe ezindlebeni zakho. Mhlawumbi Nkosi sona ngokwenza nangokuthetha. Yiyo loo nto ke Nkosi simane sisitsho kuwe, sithi mesiyolungileyo imamele le mithandazo. Isithandazo sisithoba kuwe Nkosi. Yandisela lo mthandazo Nkosi, usikelele uYesu Kristu Nkosi yethu. Esithabatha isifundo sasithabatha apha kule ncwadi yobuprofethi uJeremiya, isahluko 28. Sawuthi ke sifunde kuloo ndawo ke iyawuthi Nkosi ivume ndawuma ke. Masiyithabathe ke nabayifumeneyo isiprofethi sobuxoki sikaHananiya. Ke kaloku kwathi ngaloo minyaka ekuqalekeni kobukumkani bukaZedekiya ukumkani wakwaYuda, ngomnyaka wesine, ngenyanga yesihlanu, uAzuri umprofethi waseGibhiyoni esendleleni nabantu bonke, esithi utshilo uYehova wemikhosi, uThixo kaIsrayeli, ukuthi ndiyayaphula idyokhwe yokumkani waseBhabhili kwangale minyaka mibini izalisekileyo. Ndiya kuyibuyisela kule ndawo yonke impahla yendlu kaYehova owayithabathayo kuloo ndawo uNebukadinezari ukumkani waseBhabheli wayisa eBhabheli. Ndiya kubabuyisela ke kuloo ndawo kaYehova unyana kaYokimu ukumkani wakwaYuda nabafundisiweyo bonke bakwaYuda abaye eBhabheli, utsho uYehova, ngokuba uyaphula idyokhwe yokumkani waseBhabheli. Wathi uJeremiya umprofethi kuHananiya umprofethi emehlweni ababingeleli nasemehlweni abantu bonke abemiyo endlini kaYehova, wathi, Jeremiya mprofethi, Amen. Makenje njalo uYehova, makawamise uYehova amazwi owaprofethileyo ukuba uyibuyise impahla kaYehova nabafundisiweyo bonke eBhabheli neze kuloo ndawo. Khawuve eli lizwi ndilithethileyo ezindlebeni zakho nasezindlebeni zabantu bonke abaphilileyo
bebephambili nabaphambili kwakho waseNgadini mandibulise uba umongameli ndibulise ukuba abashumile nakuyo wonke umntu olapha naye wonke umntu olapha endlini. Ndibulise nakumphakathi ngokubanzi nabasimameleyo. Ndingetha isuke igama ukuthi ke ngokwenu ndizawufumana ke ilizwi apho ndizawubeka khona iintente. Ndizawubeka kule ndawo. Ndizawuqala phaa kwisengelo kulaa mqolo wesixhenxe. Khawuve eli lizwi ndilithethileyo ezindlebeni zakho nasezindlebeni zabantu bonke abaprofethi, bonke abaprofethi ababingelile phambili kwakho kwasethabateni baprofetha imfazwe iimbokitha zokufa. Intente ke ndiyazibeka kule ndawo. Mandijonge phantsi kweli lizwi ithanda le ndawo yathi ngexesha labaprofethi, abaprofethi bobuxoki, ngexesha lothandaza kwethu neenyikitha zokufa, ngexesha lothandaza kwethu kukho ezi nyikitha endibona ke ngoku ifundisa uba loo nto sibe ngathi siyawaqinisa amadolo bazali bam, ngoba apha sibona umprofethi uJeremiya ngexesha likaBhali, umprofethi wobuxoki. Nanangoku iinkonzo zikaThixo nanamhlanje ziphelile ngabakhonzi bakaBhali. Ifuna ukuthi uThixo namhlanje uthe mandithethe kule ndawo yezinyikitha zokufa aprofetha ngazo kunye nabaprofethi bobuxoki. Anene ngabo umpostile uJohane athi abaprofethi bobuxoki, athi aba bantu banomoya wobuxoki, athi bakhukhumele abaprofethi bobuxoki. Athi umprofethi kaThixo, athi uJeremiya xa ethetha ngalo mprofethi uBhali, uthi wathabatha iinto zikaThixo efika esibingelelweni, wafika kwisibingelelo sikaThixo, wafika wangena, wafika wamisa oonopopi bakhe, wamisa oonopopi bakhe besilivere, wamisa oonopopi bakhe begolide, ubabeke esibingelweni sikaThixo. Waqumba uThixo, ndiyoyika ngeli xesha lale nyikitha yokufa. Akwabathina namhlanje senze njani phambi kobuso bukaThixo? Xa siphuma singena endlini kaThixo akwaba senze njani na thina endlini kaThixo? Ngoba uthi umpostile uJohane bakhukhumala aba bantu
abantu endlini kaThixo benomoya, banomoya wefeyiki, akwabanathi besinothi xa singena endlini kaThixo siwushiye umoya wefeyiki. Uthi uNkosi uJohane bayafeyika aba bantu endlini kaThixo, wasimisa endlini kaThixo, waqumba uThixo ngokubeka oonokobi begolide endlini kaThixo. Uthi umbhalo wale ncwadi wathi xa efika abaprofeti bakaThixo bafike izinto zisitsha. Uthi umntu kaThixo wathi xa efika waze ezocima, uthi wayethatha ii-20 lita zamanzi emane ecima, aphinde eze ne-20 lita yamanzi acime, ngoba zicime. Iinkonzo ziphelile ngabaprofethi, abaprofethi ubuxoki bemka abantu bakaThixo elifefeni likaThixo ngenxa yabaprofethi bobuxoki. Nanamhlanje iibhlazo ezibomvu zasewisini ziyajinga ngemizini ngoba abantu balandele abaprofethi bobuxoki, kodwa zona iikhoti zalapha eMzantsi zigcwele abaprofethi bobuxoki. Ilizwi elimchumisayo bemka abantu bakaThixo, bemka botshona izintlanga. Kodwa kwathi asawufika umprofethi kaThixo, wafika uJeremiya ezama ukubuyisela abantu kuThixo. Athi xa efika umprofethi kaThixo efuna abantu babuyele kuThixo, baphuma abantu babuyele efefeni likaThixo. Kodwa umoya kaThixo besowumkile. Iinyikitha zokufa phofu ziyafika. Bathi xa kufika ezinyikitha zokufa, bathi xa bengena abantu, bathi thina sithandazela abantu baphile. Bathi ngenani, thina sithunywe nguThixo basizokuthandaza apha. Uthi ke basuka kumazwe ngamazwe. Uthi bakhona abanye basuka kumazwe ngamazwe. Abanye abantu bathi xa beprofeta bathi mna ndinyukile ndothetha noThixo. Ndinyukile ndothetha noThixo. uThixo wandiphendula. Asazi ke ngoba ke thina kasikaphenduli, kodwa sisamane sicela sisithi Yehova, nanga amadinga akho siwabeka phambi kwakho. Siyathandaza ke imihla ngemihla, sithandazela nezi zifo uThixo azinyulileyo, azithumeleyo. Mhlawumbi wenze into bana amadolo wethu aqine. Mhlawumbi uThixo ufika amadolo wethu egevezela. Athi ngenye imini kwabaprofeti bakhukhumalayo, bathi naxa befika ezindlini zezikhulu bakhukhumala. Uthi umbhali ngenye umhla wakhe wangena ukumkani uZiya, wathi xa engena endlini esikhulu, wathi xa efika endlini yesikhulu ukumkani, bathi bexa benyuka ababingeleli bakaThixo bebheka esibingelelweni, wathi ngenqaba ukhukhumele naye wenyuka wabheka esibingelelweni sikaThixo. Ukumkani uZiya wenyuka, wathi xa efika esibingelelweni, uthi wathi xa enyuke phezulu lavakala ilizwi lathi uZiya ukumkani ubingelele kokwakho okwamadoda amakhulu noonyana bababingeleli oMoses noAroni. Wenyuka uZiya, uthi uZiya wabajalela, wathi xa besitsho wabajalela ephethe isiqhumiso ebheke esibingelelweni sikaThixo. Wabajalela uZiya wathi xa ebheka, xa bemjonga ukumkani okhukhumeleyo, bathi xa bemjonga bafika ukumkani eneqhenqa. Nathi namhlanje sithi xa sibuye kule ndawo sithetha ngezwi likaThixo singakhukhumali, ngoba uThixo akamfuni umntu okhukhumalayo. uThixo ufuna umntu osithobayo. Ngoba singathi singazithoba xa simane singoomama sisima phambi kwendlu kaThixo sithetha nabantu bakhe, sizithobe. Sithi sizithobe nalapha entlalweni yethu. Uthi nasentlalweni yethu sizithobe.